Ho. Ipi ma? I'm going to do reels here. Kipa um e le, kipanna lam nangan, ana pan tai diuvin, tuhin, abailam pen in, chairman in kipanna taona ahin nei le, cheu teng le, minister pan aphat, kipa um. Le, lungthim cheh uvin, Pathen geldoh uvin ante, lesson pen hi jong le, ajing pong kate tao uvinte. Sa hin na min loupi kahin thangvah u ahi. Pakai tuni phat chomcha kahung kimanchah na ding ijakai nangman ma neipui uva. Hung kimangcha ding program a min chong ho ahin, chule mipi ho jouse kabonchauva. Phat te ho hi kakipat uva patsa, kakichai kahse uva nangman lhagao a nangman neiumpi uva. Ka program te ho hi Pakai nangma loupina kachai theina diuvin. Kakipat kon uva, napanpina ngaicha, hijeh a hi kipa thu seiya, hapchung pen, Pakai Jesu Christa mina nanga kahin phut ahi. Amen. Amen. Christa thisan a thim kachan khompi, houbung mite ho, tuni nikho hi, nikho loupi tah Pathen in, New Bijang houbung a dinga, thusim thahbeh khat eijihpeh uva, tunia eipuinau, nikho loupi tah, themsona ding, nikho loupi tah Pathen in eimusah u hi. Kipa um tah ahin, hichan a eipui u Pathen thangvahna pe masa inte. Amen. Chule, ahung kikhom, sah le lhanga, tahsan chan khompiu, houbung mitengte, muntina hunga hilai kipa khom dinga hung ho jouse, nabonchauvin, kangailutnau, chibai kahin pesoh kei uve. Tua hi, hitia hi hung chalhah diu ahin, keima hilai ahin, Pakai anga hung dingin katin, nangho jong Pakai jana hung ding khom soh kei un lang. Hilai a kot honna kahin nei jou teng le, asunga hi nomtah oltah ilut diu, eima touna ding, ikisuhtoh soh kei diu. Hiche jou teng chule, amun langa khun, houbunga, houbung lamkai hon, maicham ahin sem theina diu hung um intin, akichai chai le kin kaphat chu kajom kit nalai ding ahi. Keima phat ahung kichai soh kei teng le, vaihompa khutna program hi hung thah lut ding. Chujou teng chule, hilai muna akijih ho hi aban bana ana kitol ding ahi. Hiche chu dan khat na ina geldoh diuva kahin sei hintin. Pathen jabolna ana pesoh kei u hitin. Keiman Pakai maicham thunga lai ahin hung ding katin. Pakai lam ana ngaisei kei u hite. Pathen thuhing ngai uvin, houbung mite jouse. Vo kelkot jouse, nalu khang sang un. Vo khanglui a kisemsa kotpi ho, kikhang sang uvin. Loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Koi ham hiche loupina lengpa hi? Pakai thanei tah le hang tah, galmun a thanei pen Pakai ahi. Vo kelkot jouse, nalu khang sang un. Vo khanglui a kisemsa kotpi ho, kikhang sang uvin. Loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Hiche loupina lengpa hi koi ham? Thanei pen Pakai, ama hi loupina lengpa ahi. Pathen henga taona nei ute. Na koma ka tao ahi. Na lhachan, na mina ka hon ding hi, nangma loupina hi theina dingin phatthei boh in tia Pakai Jesu mina ka tao ahi. Amen. Tunin, hiche New Bijang houbung Pakai houna ding le ama toh i kihoulim khom theina ding u Pakai houin theng hi, tua kipat a Pathen loupina kilah a, Pathen phatna akilah jing theina ding deisahna toh lhonin, Pakai anga i thenso toh lhonin, Pakai lhacha Reverend Thangkhulun Touthang keiman, tuni Pakai kum sem, April nisim 28, kum 2026 nikho hin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche kot hi hondohna ka nei tan ahi. Loupina, tua hi Pakai tahsan mithengte jousen, Pakai houna dinga houin sunga hi lut thei u hitai. Kyo, kyo. Vo Pathen, ka lungmu hi vetemin, chule na thaonupa. Hichu, hin chuban le. Hiche kin a, ajo yang ta ama word of thanks ama hung hi hin ama kin tua, speaker kan sei a, ka sei hi mi. Kipa thu hen lang, ka men chi lo lo hi. Ka sei hi ama sei na, na. Hichu hi a le kin ham kin sei ka te. Neilou, ngahlou te akihi jeh in, chule gal le tol nei jong le, hitia kiphal chenga hinkho kiman le, sum le pai jong hi tampi ana kinei jou pon, hijongle, khosunga nunao chapang, meithai chaga, chule nu le pa te ho. Pamngaina le, khohsahna le, Pathen houbuh khohsahna, mi tamtah khosunga aum jeh in, hitichun, sum le pai hi, mipi a konin Pathen jal chun, hitichun, ahung jengin. Chuban le, hiche ho keu chu hilouvin, tuni hin, mun chom chom a, Churachandpur lang, Sailen lang, chule mun chom mun chom hijongle, tunia hiche laiya i tokhom thei diu ahilouleh, Pathen i vahchoi khom diuva, jo theina dinga, sum le pai hi seng hi, khosung mi plus, outside a, Pathen lhacha ho, ahilou Pathen chate ho, mi tamtah Pathen in eipeh kit uvin. Hiche jouse panna le, hiche jouse khohsah, kithopina jal a chu tunia hi, hiche lai muna hi i tou thei u ahin, chule, hiche chu khat i pui katin. Chuban le hiche lai in sa, Minister hung pang, Pa Robert jong ahin, chuban le, ama nunga hin tong, mun chom chom a, thal jong senga na hin tong, chuban le itia, ipha. Hani avo. Bongsa, bongsa, kai la bo. Bongsa he, pareng. Pate, pate. Amul kam dau lo. YouTuber. As. What the heck?